Tassa. Bhagavantaṃ sātāgino sammāsamāmaṃ va buddhassa dhamme vibhajjavādino namo tasseva dhammassa niyyānikassa vaдаto pabhedanavavidhassa suagghatassa saccato namo ariyasaṅghassa sañcibhūtassa sādhuno kilesānusaye sabbe pahānapaṭipattiyā. Mayaṃ buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gatā saccakiriyaṃ karissāma. Ādisarataṇantayaṃ. Sammāsambuddhamātulaṃ sassādhammakanuttamaṃ abhivādiya bhāsitaṃ abhidhammatthasaṅgahaṃ tattha vuttābhidhammattha catuttha paramatthato cittaṃ cetasikaṃ rūpaṃ nibbānamiti sabbadā addhadhā lobhamūlāni dosamūlāni ca dvidhā mohamūlāni ca dve Dvādasā kusalā siyuṃ, sattaṃ kusalapākāni puññapākāni aṭṭhadhaṃ, kiriyā cittāni tīṇīti aṭṭhārasa ahetukaṃ. Catupaññāsadhākāme rūpe paṇṇarasī riye cittāni dvādasaṃ rūpe aṭṭhadhanuttare tathā. Kiccānuruttāracitte abhidhammantare.